Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuhana taramno oksari ngasiso mayamgi ngayhak pothananabagidamak anauba horror story amakak puduna lakchari. Horror story asigi maming Purnimagi Ahing. Horror story asigi writer Kundongbam Zenit. Haujik taminarasi mayamgi ngayhak pothananabagidamak puduna lakchariba anauba horror story Purnimagi Ahing. Dhiren Thakur Lalabai gi amata poksaba masanupani. Thakur Lalabai gi yumado chingya oinasu tauba aduga khungang aduda chekki mathol ani wangba yum Thakur gi aduna tana atai kanamata gi chekki yum laite. Thakur gi yum aduga hek thangnabada paklaba labuk aduga turel ama chingya oina tawi. Mathol ani wangba sekki yum adugi anisuba mathol aduda mahaki amata poksaba masanupa Dhiren bandigum Thakurna thamli. Mahakku ngak senanaba minay ani ahum ayuk nungthil ahing phawbada Thakurgi masanupa Dhirenbu sangduna lairi. Dhirena khungang aduda laibi masak masu sangkhonbi isai sakpi kanagumbi amabu mathamoy sengna nungsirure adubu mapabung Thakur Lalabai na mahakku sungya yade. Mahakku yum aduda pusilaklabadi masanupa busu mamau busu imung manung busu tumna hatkani haiduna singna duna lairi. Khungang adugi miyoi pumnamakna Thakur Lalabai bu ikai khumnajai aduga kisu yamna kinai. Lalda farakpa bandigum mapabungna anisuba mathol aduda mahakku phajinduna thokandana thamkhibana mahakki khungang adugi nungsinajrabi isai sakpi Piyarani ukhidaba tha manga taruk sujilakle. Dhiren mahakki nungsinajrabi Piyarani bu unajaningbagi ikhau langbana anisuba mathol adudagi numit khudingi mahakki tamlaba khunganggi labuk lamhang Piyarani ga makoini koina satminakhiba kaya adubu ningsingladuna mamita mapitana koyeng yengli. Ngasise Purnimagi ahing ni thabalgi mangana ahing aduda phingau phauba sana ungan ngali maikai khudingda thabalgi mangalado yengna Dhirena mathamoida mahakki nungsijabi Piyarani bu kauduna mamita mapi sinthana mahakki maikai bu mamlaba ahing adugi thabal mangaladuda yengli. Khanghaudana Dhirengi mana kongda nungsiba nangbu laklo nangbu ngairi ngasisu isaigi surado tabamaktada Dhiren mit khangsing singbagum mamit mana khangau lauthokduna tamlaba labuk lamhang adomda amamba marak aduda mana thangatuna isai ado amuk kahanna saglak pratari. Dhirena isai ado hanjin mana kongda tarabada mahak atai kananatti mahakki nungsinajrabi Piyarani gi khonjelni haibado kanana khangdrabasu Dhirendi chap chana khangi. Mahakka unaba khuding mahakka koiminaba khudingda Piyarani na hek ngangkhiba sakhiba isaini nungsiba nangbu laklo gaba aina nangbu ngairi. Ingagi nongjuda ihaurakpa torelgi iselna lairamba panthingba ngamdana namkhairaga semthakhibagum Dhirengi thamoida Piyarani bu unaningbagi mahakki nungsibagi ikhau langba aduna siri nani khangkhidabana mahakku ngak seliba miyoising aduna tumlingai tanja aduda Dhirena mahakki yumgi pipe aduda tapna kumtharaktuna mapanda thoraklami. Thabal mangal aduda ingau-ngauna phingau setpi amana isai saktuna kaptuna satlibado adu tana Dhirena tanaraklami. Piyarani ngaiko haiduna tanaraklaga Piyarani gi manakta laklami. Piyarani ubada matam sangna ukhidraba maithong ado thabal mangal aduda uzabada Dhiren haraubagi ngamkhai leiramde adubu Piyarani gi mamitagidi mapi leptana sinthari. Aina asuk harauna
nungaiba numit asida nangna karigi kaplibano? Hayo, Priyarani, Piya, nang aibu nungsidrabra. Dada diren, ay na matam sang na nang bungaizaki, adubo, nang di nong matasulakti. Ay gi ipagi, akan ba, warak sir pamarak aduda, litok to na, ay na nang buo na balak pangamkide. Priya, madugida magtawaraw gano, nga sige ahing nga si dadi, ay ko ini, kaday dano mo siyen krasi. Ay na, ay gi ipabuso, kung nasing na bangamloy, aduna, ahing nga sida, ay ko ini mo pumasithadok to na, kaday dano mo siyen krasi. Priyarani na, mamitagi mapi, lepta na sintana, kap na, mahaki isay, sagpahorakhi. Ay na nangbo, nung sinangayki, nangbo ngayki ni, adubo, ay nga sidi, ahing bataway, oidre, ay hak, asibagi taway ni, aduga, nang na ahing ba, taway ni, ay ko'y anigi, adhungdo, nga sidi, yam na tamkre. Madota bada, diren, soay lawi, ngakpa na, kamtengi, Priya, karido nang na, ay di basibo, mado ay thokpa yaroy, mado kaitong idasu ay thokpa yaroy, ay do na, diren na to, lao na kablak lami, tanja adumagtada, Thakur, lalabaygi, mahaki masano pa diren bu ngak sena na balay riba, minay ohum mado, abal faraba, purnimagi ahing aduda, diren na lay riba may kay adomda, makutasay ang mamampay na duna, selak lami. Makoy, selak pa do ubada diren na, Priyarani, nagyam na tunasad ko, nang awa ba da taragani, soy da na, ay gimabala ka ba di, nang kudong tiba taragani, nang siyen kro, nang chat kro, laurak lami, matamado da, Priyarani na. Dada diren, ay karisu tauroy, makoy na aybu, ubo pangloye, aduga, ay ngonda karisu tauroye, ay na, miram lenda hinglingay, makoy na aybu, hatpi krabani, hauzikti, ay, amukhan na makoy na hat pangamlaroye, ay, asiba thaway ne, ahing bathaway na te, hayrakhi. Ako lalabaygi, miyoy ahum ado na sanglak to na, diren bu hado na, yum dasa na naba, kan na, singlami. Matamado da, dena, ay buthado, ay, Priya buthanam laga, sa pangamloye, ay, mahak buthado pangamloye, laurakhi. Miyoy ahum ado na, kaday dagi Priya no fumasida hay do na, wayeng lami, kanasulay ba uramde, sa chilaw, nanggi baba na soy do na, nangbu, hatpi krani hay do na, mahak kudang pay do na, singlami. Thakur lalabay na, masano pa adubo, mahaki kulthang na badalay ba sarpan samaki, masano piga, yam na thunamak, luhong na nabatawrang, taurami. Diren na, kap to na, mahaki, anisuba dalangi mathak adudagi, Priyagi, isay sakpagi konzel tabra hay duna, ahang balabuk lamhang adomda, tattara namit kudingi yengi, adubu, Priyagi konzel, amukta kidare. Matamkra haukre, ngasi amuk lakle, Purnima numit. Purnimagi, habal na pingaw sana, pungan nga liba, kunggangi, tam labalabuk lamhang, uwa kayagi marakta, habal na yaybada, taktorak liba mangalgi marakta, nung siraba dirisado, yeng bada direl, mamitagi, mapita na, Priyagi konzel, tabra hay duna, manat hanggat na tari. Ngasi, Purnimagi numit ni, Priyagi, nung siba ng bungayri, nang bulaklo gawa hay ba isayado, direngi, manakong da amuk tarakhi. Mapabong, Thakur lalabaygi, mahakong, ngak sena na bathamli ba miyoy singaduna, mahakpo, thonggi mapanda, kanna, sangduna laikiba na mahak sa thokpa ngamdre, lo na senthokpa su ngamdre, upay lairaroy khanduna, makoy singadugi makongkon duna, dire na hayjarai, ngasigi ahing asimatang mahak puthadok piyo, ay haki Priyana, ay hako kaure, ay hak mahaka amugtang unaram laga, mabu, aroy babiday amugtang pizaramge, aduga, nakoygi amadi, ipabong Thakurgi ning batugan na ba, luhong bado, ay hak soy na yaragi, kaida na nabuhana zagi hay duna, makungkon duna, mahakung ngakli bamiyoy singaduda, hay jarak pa aduda, mahaki matawado, yeng mangamdra duna, mahakung ngakli bamiyoy ahumaduna, mahakulo na thadorakhi, diren, mirangda palamba, tilna,
nathoktuna paikhrabada harauna senkhibagum yum adudagi Dhiren Priyagi isai sakpa khonjel tariba maikai adom tamna ningtamna harauna senjarakhi Priyana angauba phijol ama sel aduna mathamoi sokna kapla duna nungsiba nangbu ngasisu ngairi haina isai sakpa sakaduna satliba maikai adomda selaklamni Dhirena sor thabet hona Priya ai lakle kaigino nangna sukoiba matamse nangi nawana pau amatasu tahandriba aina numit kudingi nangi isaitabu khaurangna tananaba ngaijakhi adubu nahakti Purnimagi ahing natana atopa matam amatadasu lagte Priyana kapna dada Dhiren aihak Purnimagi ahing natana atopa numit amatadasu aihak nanthokuna mafam kaidasu satpa ngamde Purnimagi ahing asimagtadani aihakpu asibagi thawai oihanbikiba wado tabada Dhiren khangprek khangki hayo Priya hayo nahakpu kanana asiba thawai oihankibage kanana no aihak soidana laman khumgani nahakpu kanana asiba thawai oihankibage Priyana kapla duna dada Dhiren nang wasau aihakpu asiba thawai oihankiba mioi ado nahak hatpa ngamgani haiduna wasau Dhirena wasaklami mapok khuding magta khangsano aigi nungsibi Priyabu asibagi thawai oihankhiba mahakpusu aina soidana asibagi thawai oihangani adudi hayo Priya mahadu kanano mahak ado atai kana sunate nahaki napabung Thakur lalabaini Dhiren khangprek khangna makokta makhut pairaduna makhada pham thakhi karino hairibasibo aigi ipabungna nangbu hatpa mani nangi napabung makna aibu hatok pibani numito Purnimagi ningthizaraba thabalgi mangalna pungalngalna kakseng satpa fawba una fazana ngali pungningse inauta nawi aikhoini singyada unaba numit adumaktadani hak sak toklaba matungda aikoigi sumang aduda yumthangnabagi imanabi aduga wari saduna thabalgi mangal adubu yengduna nahakki waribu aikhoini sanaduna nokminai nahakki wari sana aikhoini matamse thengkhre aihak sanglage haiduna imanabi aduna hek sangkhibaga aikoigi thongal adwaida mi khara langbagi makhol takhi kanagumba amana Dhiren se amna sathina sokle kanana phubiribano Dhiren se hinga umandre haiba khonjel ama kanano amana hairakhi ai thuk launa pakhatkhi adudagi aihakna prap chenthorakhi mi khara aikoi thongal adudagi khajitang chathoklaga mioi khara langba marak aduda aihakna sangsinduna yenglui adubu kanasu karisu tawramde ado aida leramba mioi khara sangsalakduna aihakki sinmen ki khut phaki khong phaki aduga manaktuda leramba jip aduda aihakku thangatkhi aduga jip ado kanna thauduna satkhi gari manung aduda aihakki mit punsinbikhi khut asisu sena punsinbikhi adudagi singyagi mafam amada gari khamki aihakpu makoina gari mathaktagi singthakhi kulamba mit adusu lawthokki thabalgi senglaba mangal aduda makoi ahum mari lepa uri adudagi karano nupa ama makutta thang ama pairaduna aigi nakta sangsilakhi aigi silase setna pina kisinkhibana aihak lawbu sungamde thabalgi mangal aduda sangsilakliba nupa ado naksilaklaba adudadi aina maithong ado sengna ure mahak ado atai kanamata natte nangbu hek pokpa nangi napabung Thakur lalabaini mahake makutta thangsang ama pairaduna hairakhi aina nangbu imau oina lausinba punsida oithoktabani nangna aigi mayokta leplabadi kudong thiba nangani haiduna aina kayarak haikidara nangi ima babadasu aina kayarak warning tawkidara aigi mayokta leppagidamak ngasigi Purnimagi ahing asida nahak asiba thawai oihallagadabani asi hairaduna mahakki makutta paira mathangaduna aigi thabakta thilakhi aihak
laubsu ngamdana adumak ningamda aigi thamoida mitki piranga loinana dada diren nang aibu warunu ko ai nangbu ngasi su ngai khigani haina aihaki sinbalda wahidi thokdara thamoi nungda wahi singase aroibo oina hairamlaga aihak asiba thawai oikhi madudagi aigi thawaina ningamdana singamdana sikibana lairam lendasu satpa phangde miram lendasu tinba ngamde aduna nahakki napabungi mathakta laman khumlaba matam aduda aihak lairam lenda amuk tinba ngamkhragani nangna nangi wasakado angthokpa ngamgadara ngamoidra sengna hayo nangna ayu tasengna nungsibiba oirabadi nahakki wasakado ngakpatai tirena mamitagi mapitana o ay maki ipabung na hek nang buhat poko hatkani ayna aigi pabu soidana hatkani aduga aisu tayong panbasida nang yaudana aying bathawai oina karigi amuk lairukhigani ayhaksu nahakitay bang aduda amuk tilakhini nang aibung ngairamukko hairamlaga direna to kapna mayuntam na sen kre thengaba ahing aduda tabal faraba tabal gi mangal marak aduda mahakna kap tuna selaklaga mahaki yumgi thongjaw do thinduna babung thongase amuka hangdok piyo haiduna kana laurami matamaduda mahakku ngakna na bathamliba mioi singadusu makada chentharaklami adudagi thakor lalabaina ahing aduda thoraktuna masanupagi khonjel tawaduda kaidaurage haiduna thong hangdoraklami matamaduda direna babung ngasidi nasami hatkani yekna babu tumna hatkani hairaduna prap yum manung aduda sangkhirami aduga mapabunggi phaklang da thetuna laidiba double barrel nongmayado lauthoraklami aduga kakjinglami mapabungna ibungo nangbu kana hat kadoribano ngak amukta gyan ta ko karigino nangna taphing liba hairakpada pabung aina nasana hat kadoriba aigi yeknaba miyoyado atai kanana te haiduna nongoi matolado mapabungda onsilaklami karino nangbu ngaurabro mayam isanupa dire ngaure mahakku phajilu hairakpada mahakku ngakna bathamliba mioi singado chensilake tawbada direna nongmai maru ama mathakta kapkhalamni kanamata changsilakanu nakhoi khudingmak changsilakpa mi adu hana thawai laugani haiduna nongmai ado makoi do onsillamni pabung nahakti tasenga mina te sani nahaki nakatmak na hek nasaga nungsinazariba mahak adubu priyabu khat pangambako nahak minate nahak sani ngasidi ay priyage mafumda wasak lure mahaki wasak ado ningba thungana nabagidamak aina aigi ipabusu hat patare ngasidi haiduna nongmai maru ama mapagi mathabak tamna kablaklamni khudakta mapado laimaida haithakre adudagi mahaki mama adusu pakhatpana mataw aduda wanthakre lairiba mioising adusu karisu tawba ngamdana sangak maingaknana asaba murtigum lep tuna lairamni pabung nasabu waruganuko nasabu handak mapoki di waruganuko wase hairaga direna masana pairiba nongmai aduna masamaki makokta maru ama kapsinjaramni dirensu kudakaduda laimaida haithakre ngaihakki manungda thakur lalabaigi imungado thenglaba thabal faraba ahing aduda lal nanglaba imung amagum kappalawgi khonjel tana nilhaure adubu direna mahakki thawai yaudraba hakchang ado thamlamlaga mahakki thawai aduna priyana laihauriba mafum adu tahana harauna selaklamni priya ubada priya aihak ngasidi nangi wasak ngaklabani aihaksu taibang miyoiba oidrabani aihak asibagi thawai haibado aisu oirabani wado tabada priyana sensilaktuna direngi mathabakta kolamni nahakki nungsiba mapok khudingmakta wari na haurasanu nangdi aigi asengba nungsibani law satlasi law aikoini gi oiba sangsar amada satminarasi haiduna
nungsiba nangbu ngairi ngasisu haina Riyana isai sakladuna Dhirengi lengjumda ngatharaduna makoini khujeng paloinana hanglaba singyagi nabuk lamhang kayada thabalna phingau sana ngaliba mafam khudingmakta nungaina satminaduna makoinigi panthong haibado oiminakhi. You must die.